Donne-moi 5 euros, je vais trouver. much. Thank you very much. Mäin Numm ass Marc Schmit, ech si vun Ouljen. Ech hunn deen Damptrakter hei kaaft vun engem Kolleg. Deen ass leider Gottes haut net méi ënnert eis, awer ech hat em versprach, dat heiten och an Éieren ze halen. Deen ass 1995 gebaut ginn vun engem Hollänner. Dat huet mech schon ëmmer faszinéiert, esou eng Dampmaschinn. Als Kand hat ech där, wéi vill Leit, och eng Wilesco. An spéider hunn ech och eng 24 er kritt, eng 5 Zoll Lokomotiv. Also Damp, dat ass einfach Technik. Technik, dat ass jo och Asprëtzung, esou, awer dat ass alles manuell Asprëtzung, dat ass keng elektronesch Asprëtzung. Et gëtt alles mat Hiewelen, mat Schiberen, mat hei a mat do, an do muss alles stëmmen. A wann näischt do stëmmt, da muss ee siche goen an da fënnt een et och ëmmer an do kann een och nach selwer eppes dru maachen. An dat fannen ech einfach faszinant, esou eppes wéi dat hei. Jo, dat hei ass ee Modell, deen ass eent zu 4, also deen Original, deen ass 4 mol méi grouss. Dat Ganzt, dat kritt een och nach an England eng Kéier, kritt een och an England nach ze kafen, am Bausaz. Natierlech, do däerf een de Präis elo net kucken, wat dat kascht. Dat ass éischtens vill Aarbecht an zweetens kascht et och nach vill Geld. Ech si faszinéiert vun esou Saache wéi dat hei. Ech sinn de Georges, ech si Member vum Modelleisebunnsclub mat Bassin Minier vun Esch. An hei ass eis Anlag, déi mer Starlight Express genannt hunn. D'Geschicht vun eiser Säit, wat de Starlight Express ugeet, dat ass déi, dass mer eng Kéier wollte bei der Nuit de la Culture zu Esch derbäi maachen. An do ware mer der Meenung, dass eng normal Eisebunn net duergeet. An esou hu mer effektiv eppes gesicht mat Musek ze kombinéieren. A well déi Mark Märklin, déi huet eben 3 Setten erausbruet, wou d'Lokomotiven an d'Waggonen ugepasst sinn no der Kleedung vun den Acteure vum Starlight Express. Esou ass déi Saach ugaangen. Den Origine ass d'Bün zu Bochum, do hu mer probéiert dat dann mat Gleiser a mat Holz an all méigleche Saachen ze bauen. Fir déi, déi net wëssen, wat de Starlight Express ass, Starlight Express ass am Fong eng Geschicht vun engem klenge Jong, deen net wollt schlofen an seng Mamm, seng Mamm huet en an d'Bett geschéckt, bon, herno huet en awer misste goen an de Jong war frou mat Zich an huet gedreemt an huet vun der Weltmeeschterschaft vun den Zich gedreemt an och kombinéiert mat enger Libesgeschicht. Mir hunn effektiv 3 Lokomotiven, déi d'Acteure vum Starlight Express och duerstellen. Dat ass effektiv eng Kéier d'Elektra, et ass den, et ass de Rusty an et ass de Big Ball. Well mer ebe wollten op der Nuit de Culture matmaachen, ass dat hei ebe gemeet gi mat den néidege Luuten derbäi. A wa mer se iergendwou mat eraushuelen, huet se ëmmer vill Succès.